Pa por garantisa cu e nivel y calidad di servicio y cuido ta keda halto, Dòkter Horacio Oduber Hospital a organisa un curso special pa nursenan y tur cu ta trata cu pashentnan cu problema di gulimento. Ta pashentnan cu no por come normal, como tal ta usa un cateter pa nan stoma, pa nan por haya alimentacion. E ta un procedura specialisa cu ta rekeri bon conocimento di esunnan cu lo traha cu e pashentnan asina. Un PEG, ke men percutane endoscopic gastronomy, ku ta eigenlijk un tube den stoma di un pashènt. E kateter pa bo stoma aki ta un prosedura spesialisá ku un spesialista mester pega pa e pashènt, pero ku nursenan mes por traha kuné, tantu pa pashèntnan interná den hospital, na kas di ansianonan òf kisas na nan mesun kas. E ta un manera pa tòg keda duna kuminda na e pashènt si e no por hay'é oral. Ki ora e no por hay'é oral? Ora ku e ta pasa robes, ku e no por guli bon mas, ora ku e múskulonan no ta traha sufisiente bon, ku konsekuensia ku e pashèntnan aki hopi biaha ta haya pulmonia. Nos ta yam'é den mi ramo aspiratiepneumonie. Ora ku esei sosodé, e pashèntnan aki konstantemente ta bin bèk hòspital. Kada ya infekshon ku nan haya, kada bia ku nan bin ta un impakto riba e kurpa. Anto esei nos ke evitá. Anto dor di duna e seminario aki nos ta dunando awor aki gran parti pa esnan den kuido, pa nan mes tambe sa bon kon pa traha ku e pèg òf kon nan tin ku opservá òf wak señalnan, kapta e señalnan ku tin problema di guli i geef esaki an, pero tambe pa duna e famia e informashon korekto. E tipo di seminarionan asina ta masha importante pa e pashènt por ta sigur ku sea ta na hospital, na un kas di kuido òf na su mesun kas, ku e nivel di kuido ta mesun kos i ku tur hende sa e proseduranan ku mester tene nan mes na dje pa pashèntnan ku un pèg. E seminario ta dirigí eindelijk mas tantu na verpleegkundige i ziekenverzorgenden, dus esnan ku ta traha direktamente pa verzorg un pègkateter. Ta pa nan haya mas informashon kon esaki ta, no solamente hopi bia bo ta wak nan e pashènt ta bira riba piso, pero kiko ta pasa promé ku esei tambe nan por wak i pa nan por komprondé mas mihó kiko e pashènt ta sinti. Pasobra tin ora e pashènt ta keha bovoorbeeld dolor di garganta, pero bo awoki bo ta komprondé ku e chup ta pasa dor e garganta bai na e stoma, dus bo por komprondé mas mihó dikon un pashènt ta keha di dolor. Tambe ora ku e pashènt sali bai kas, e mester sigui ku su kuido. Anto dor di duna e informashon aki na nan, mas hende ta informá i nan por ta mas alèrt na kiko por ta e komplikashonnan i kiko nan mester ta alerto riba djele serka e tipo di pashèntnan ki nan. Pa por fasilitá e trabounan mas ainda, a skirbi un buki yená di informashon ku mester sirbi komo un guia pa tur e enfermeronan trahando ku pashèntnan asina. Esaki riba su mes ta algo nobo ku sigur lo yuda mashá. Nos tin puntonan klave aki den nan tipsnan klave kon nan tin ku bai trata ku e pèrsonde i diferente problemanan ku por wòrdu enkontrá al tempu ku bo tin un pèrsonde. Tambe nos tin nos referensia den e buki ku nan por kontak nos anytime durante oranan di trabou òf despues di trabou kualke problema ku nan enkontrá nan por tuma kontak ku nos libremente. Hospital ta konvensí ku e tipo di seminarionan asina ta hisa e nivel di konosementu di su enfermeronan, ta sigurá mihó servisio i ta hisa e kalidat di kuido mas ainda. Ami ta Patrick Pascal pa ATV, Canal 15. Dòkter Horacio Oduber Hospital ta eksistí desde aña 1976 i su nòmber ta na honor di e promé dòkter arubiano. Ku mas di mil empleado trahando diariamente pa atendé mas di 16.000 pashènt pa aña, Hospital ta konta ku 320 kama i ta brinda un variedat di servisio médiko. Pa por ehersé tur e invershonnan médiko aki, hospital ta konta ku un sentro di rehabilitashon pa un sentro di terapia físiko, un departamento di emergensia, Wanden Poli, Diabetes Center, Pain Clinic, Onkologia, Day Care Unit, sinku sala di operashon, Intensive Care Unit i asina por sigui menshoná.